Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun C konkorda ho desizaun polítika Autoridade Munisípiu Dili ne'ebé aplika reseitas iha Cristo Rei, maibé presiza haree fali montante ne'ebé aplika ne'e. Tersa-feira ne'e, Prezidente Komisaun C, ne'ebé trata asuntu finansas públika iha Parlamentu Nasionál, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, relasiona ho despaxu husi Autoridade Munisípiu Dili, ne'ebé sirkula ona katak vizitante sira ne'ebé vizita Cristo Rei sei selu nu'udar retribuisaun. No montante ne'ebé mensiona iha sirkulár ne'e, motorizada sei selu sentavu 50 kada oras, enkuantu ba kareta sei selu dolar 1 kada oras. Maibé ba motorizada ne'ebé para iha fatin refere hahú husi tuku 8 dadeer to'o tuku 5 lokraik, sei selu taxa dolar 5, no ba kareta ne'ebé para husi tuku 5 loraik to'o tuku 10 kalan, sei selu dolar 10. Portantu, Parlamentu Nasionál konkorda ho desizaun polítika ne'ebé Prezidente Autoridade Munisípiu Dili hasai ne'e, tanba tempu ona atu sidadaun sira kontribui ba reseitas Estadu. Maibé kona-ba selu taxa husi dolar 5 no dolar 10 ne'e, presiza haree mós ba komunidade ka populasaun sira-nia rendimentu loroloron. Uitoan ba reseitas ba Estadu, maibé ami hanoin katak orsida ami sei haree fila fali. Será que 5 dólar, 10 dólar ne'e tuir ona ita-nia komunidade, ita-nia populasaun sira-nia reseitas loroloron ka? Kontribui, ita konkorda kontribui, maibé orsida ninia númeru ka montante ne'e maka ha'u hanoin depois ami Komisaun C haree took didi'ak took, ami karik bolu took Prezidente Autoridade mai konfirma tanba sá mak mai ho montante ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin preokupasaun de 5 dólares e 10 dólares ne'e mak ita sei haree fila fali, maibé em termos de apoiu polítika para iha aumenta reseitas, ne'e Komisaun C ne'e mak faz parte finansa públika ne'e ami konkorda. Ne'e apoiu polítika ne'e. Montante depois ita, ha'u hanoin ita atu másimu la másimu ne'e kan, iha Timor kan ninia tasi ne'e la'ós mak be Cristo Rei de'it, ita tasi ne'e agora. Fila fali ba ema ida nia desizaun. Se nia hakarak ba Cristo Rei, regras mak ne'e nia tenke kontribui. Se nia lakohi, iha tasi barbarak hela ne'ebé maka la husu para kontribui osan, entaun ita hanoin ida-ne'e. Osan ida kontribui ne'e mós orsida para bele halo fasilidade haree fatin, haree batuan sira ida-ne'e, orsida ita mak kontribui fila fali. Hanesan timoroan, ha'u hanoin, la iha sala de'it ita kontribui montante, oke? Ne'ebé, tasi barak loos ne'e, sira lakohi ba Timor nia paizajen furak barak loos. Obrigada. No hahú ohin loron, 25 fulan Maiu tinan 2026, Autoridade Munisípiu Dili aviza ofisiál ba komunidade hotu katak servisu estasionamentu iha zona Cristo Rei ofisialmente hahú funsiona, tuir organizasaun no regras ne'ebé vigora ona. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.